Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Ru Samson Singh ingti Amir Birialong, Son Thom Alam pen APA Chalsia Song pen Kache Song. Chitini Pai Kripli Arni, APA Chalsia Song pen Samson Singh ingti Amir Birialong, Son Thom Alam pen Dharna Kangni pen Kache Song pon. Labang so Kache Song along Karbi Akhemati Inglong aso Aparmansi Je Song pon. Isi grade 3 grade 4 awareng avarsai Assam Golf aphan ki hodai det aputhak autonomous state pachun serak nangji Ajit Kumar de aphan deputy chairman kepek aputhak si Je Song pon. Karbi Anglong Autonomous Council ke Inglong aso apharman Keraikom je aphan si council ke dolo laso pen Karbi Anglong Autonomous Council pen grade 3 grade 4 ang hoi kipi aja kongdo sitami Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan Himonto Biswa Sharma Assam CEM kipi det mate aning hang aling Karbi Anglong along nampakan thap ke nitum kroi kre lapen Tuliram Ronghang amethang arpu kaching hon pen Karbi Anglong ariso e jangatum ke thekere atum non ke kangjir kisong thektik angdeng ansi dolo pipot si CM ninje ap edet CM jo thek the pulote arpu je upupsi ke mel lapen Ajit Kumar de aphan deputy chairman ke peke constitution aron karkan binonglo laso along Karbi akhem MSC abedet loma Karbi akhe aphan pekpedet ke BJP claim atum 3D pukachi pukong ke kopilo constitution aron along ketok bok apot nangpachun pithek autonomous state mate article 244A ke constitution aron alu along dokok aphit sarkar chedon klong aphit bini arni nangpachun pithek theluma lasi BJP CEM EM MLA MP atum arpupen je olapsi je song along klam along rat apharman claim pirong si kemeji pusi Samson Singh ingti Amir Birialong hangsar langpon Dharna kiduna ko kalam tibangala hello kedamtang assembly long Assam Legislative Assembly long haladak direct recruitment labangso grade 3 lapen grade 4 aworeng do anta council phansi ki panong pia binongat ki lada council long inherent pule puda sidamelo methang pensi la vacancy a post an ke lada pensi pedor po abinongat ki arona tengki sidame non bangke haladak state government ko pisi ka pin khatma lasida council ta ting dundia lasilada ke hoy ajo mate thoy along repen project lada ke 6 schedule along ri tum chini Karbi Anglong pen NCL ke la grade 3 la pen grade 4 ke methang council pensi boreng ang hoy du anta pepleng konapo lasi nona bangke ilitum arleng ke lada council along ke do CM Tuliram Ronghang pen chenglok ladak EM CM lapen lancho takali MLA tumanta non ke chelang dundi si hala itum an van ladak naga panong pia ason an bangke non bangke ke bege chetum si pon lapo ladak ke non ke thekiding mate non ki thurmi ariso e jang napan isia question big question mark ason si dak elitum arju pona ko ba thana ko atema non ilitum ove kimia tum ke apo apia potum chongdat chosi lopa porhiji nona teng pulotang te laken tum ove kimia tum han ke eche thoksinang that pera teng lo lage tum ke bang jilang arphek hemkar kok apos lang ke chora posanta non ke bang jilang la soteng si dambom lo pulotang te dambom lang pulotang te ke bang jilang ke nitum Karbi mate inglong aso an ban ke abidyatpu lasi ladak si theklong daklo Tuliram Ronghang atum ka chipindak nela tum BJP ke ingtang pik la pen development claim pik lo pusita me non ke mega thenglo situm thaglong daklo jak kong ma se abi third grade 4 grade ajak kong boreng ki pia jak kong anda abi pulotang de tum council ke do pia lilo labang no tum charjuna ko poba tum EM CM tomana arjuna ko po lasi alale tum han ki pukang tung ke lahen lo nale tum 6 schedule mate constitution do ko ka phitame nale tum methang ajak kong kachar jaga he ke lake kilu thektik lo kachini ne thektik lo lapen Karbi mate inglong aso pan kaching hon thekti ke thekten nai bang lo posinil tum APHLC ahir me tame condemn lo non na deputy chairman ang hoy phak binangan sedang dia lo thang lo sok nami pinigi pinigi lake puvek na kopo 6 schedule to the constitution of India along pulo angdeng pingkot lake tribal hawar puya lo kente tribal hawar pulo ta hemkar ko pencheng lok ilitum IM CM MSC vote ke job ajak kong lapen election card jab electoral rolong amen kache thap dunan ta ilitum ke inglong aso to mansi dake warsai pichot pu ilitum theglong ma West Bengal long konani si tum Karbi tum deputy chairman pu ke chudam hodak theglong ma MLA ang hoy long di speaker pu tum thegam long ma mane MLA ke mal song to ma ilitum theglong le lasi ladak
schedule to the Constitution of India, paragraph 20 along pulo lake tribal area pulo di. Lasi Ladakh tribal area pulo tangke Ladakh optima ason irumhan boreng warsa kenelo itu ana sontame ilitum Ladakh nang panong piateng pensi ilitum Ladakh council tum jakong jihad par jakna pu. Lasi Indian Constitution of Ipudo, Constitution is the supreme law of the land. Ane ko pilo. Constitution hello itu update ahem pulo. Karbiang long ahem pugela 6 schedule. Tang di itu Constitution alam si projima haladak himonto alam lo itum ke kroy po. Last itum tabulang po. Don't see Constitution alam si itum kroy back nang ki botang de immediate la non labangso grade 3 la pen grade 4 labangso commission kapang niyan ta labake pulang po labang. Itum Karbiang long lapen di mahaso pantai lapen mo pen pulo Triple D ke Dispur di pulo Ladakh lasila bangso Triple D bangke praptin pen ini tum ke lagi pon pulo lasila Ladakh ke tum non owe kimia tum ponon inglong aso tum as ponon tame awareness karya posili tum laken mo dak asong ja teman tum support ponare non bangke awareness dampon lo lapikan mo rat chini lo lasi praptin pen Karbiang long Ladakh Karbiang long district lapene Kensil, Prabjin pen BJP fan ke ni tumke Ladakh ke karpok koi fan ke cisik ding la chota kali non theklong bom loge di Assam long ta non ka chipri fan si angring do tanglo la pen Bihar song ta thak Ladakh ta chipri long non ke Nitish Kumar pen hala RJD di JDU pen RJD tum si pajirpul non ke BJP fan Ladakh pen ke plung chodo la song ta thak Ladakh Meghalaya long ta la song ta thak lo Conrad Sangma alang lita NPP lo ta me NPP pen non ta tum na pajirpul bedel kopi apa pon tang te lain lo BJP atom ke claim ke dama ot heno binonget ke lake ke pacu bai lok lapen ke jor lok kopi ma ke do la amethang a property mate amethang along rilong ke do anang warmuan ta jor lap lo lasi lake non ke nitum APHL si chot kali kapre along ri a state long anta BJP phange ka reject nang ja pornang le lo lapen reject bom lo lain lo nitum han neli kan je dum kang tum Lakhain ko rathok duar bagori MSC constituency ka parlo diring ahawar along Dr. Numol Mumin kipu akalaibo school nangkim PG pu alam the along my meeting along kaninja thabason pemandet apu thak diring ahawar aradatum ningki thimate ningki pung chepaklang pon Lason si diring ahawar arat pherangke atum aphan chop hapen nangke thandun atengke nelitum diring ahawar along kuti phokep atangka akalaibo school ke kimji pupen adim aklong anang lang pen adim along pilar hei hui sitami nang som lablo bonta labang so pilar nang somtet aphi ningkan hini ke thom aphi ke adim habit nam pisi chemandet lapenon aphian ke akam claim klesi along my meeting along Dr. Numol Momin CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen duar bagori local MSC mate education EM Richard Tokbi atum my meeting along during ahawar along ekalaibo school ke kimji pu mate kimbom lopu ningje tap apu thak nilitum during ahawar aratatum ning in samse puta ningje pon Kaziranga pen risaningti Karbi Anglong News lo mo puak ke ha teng ne ya alam putha ni list tame la salam thosin list tame ne je den po pini la bangso school na kem jipu apatai ni litum phana meeting along na ke chak la pen apatai ni litum phan ni na ke pethe la som da thasi la bangso school pini ania tame tum theklong la la pen pa tame ni tum na ni dring arada ni thi bang ni pung bang la halo la bangso school jong si la bangso MP election na prang jong si la bangso school nang kim ke la penang rang re pulo tang ten pinit ni tum la bang so diring a PS long bang pen bang ke ni tum buhu di pak ta tum pidun thek la bang pa so tame la bang so ali kedam tang MSC prang pen la bang so ali nang claim pilo graveling sa do ka be nang thok pilap lo bos tame pinya ni asa me na patang te non bang ke la bang so ali bang ke next ya ko ulta graveling je thok na ponon pur kar bhar anta non lang pon lap lo atawar anta la wak lap lo la punil tum phan apatai na chong thui ke ni tum tame rong so non ke tum ke ni tum tame ke luwer velo la penel tum ke non ke bang abel do ver velo posi nang tum jong si buhu de pak nang ve gi pulang te diring ara phan buhu nang gi pulang te la bang so school nang mana patango la penang kimo la bang so tuwar no mana patango la sini lihin pela si ni chalo khado Ihum bolero ahir ingtang rak pen kaching koila pen bang hinia bang fu arenga hukesu
Jitini phai kripli arni ada por phai kep apor malam borpothar police station ke parlo ihum golaghat anat pen ke wangbom ihum bolero borpothar anat ke dambom ahut tower kahino parpik pen ajok men steering pakek un edet pen bang swagari theng pialong patong dam derlo bang swagari arlo kache thabdun atum bang hini areng ahu solo pusi berta ripdun long Lapen bang hini aphan borpothar medical alongsi se kelang damji aphan ponlo lapen bang so bolero agari registration number AS01 AG 0653 lapen birta ke tokbom ahut anki bang so bang hini atum aphan arong lapen konat ansi ke damji ma chini dun delang non amat bang so agari borpothar police atumsi chepari dengpon rongagora pen Lawrence Lekhe Karbianglong News Dolamara open stage halo APHL siasong atumpen executive meeting ke bahu Duarbagori APHLC President Mondor Singh Independency Bang Somai Charipon Office Secretary Jonaram Terang Pensi Almi Pachinipon Lapen Secretary Robin Longpi Pensi Maike Halam Than Pachinipon Labang Solong Aluhi Sarpo Aman Pen Kachetong Dun Lake Dolamara Panbari Polling Station Congress I President Joel Teron Chetong Dun Lapen ke Dolamara Polling Station Congress I President Joel Teron APHL siasong halo Chepa Ogdun Labang so executive meeting along Cheparai pon ke Jasimet pen Congress I ASDC atum pen non ke wang deitor along Prabjin pen joining program ke paman ponji aputhak alam chingwai chingsai pon puta Duarbagori APHLC President Mondor Singh Ingti pen ningje pon lapen labang so joining program along bang pharo pho armu nang join dunji puta Mondor Singh Ingti pen ningje pon thu lapen lapu Congress I pen APHLC asong along nang join dun Joel Teron pen kaningje pon ke APHLC henlo ahok sik sedul ke othip apartilo lasi nilita chepa ogdun lo puta ningje pon Kiju dahut Jonaram Terang pen slogan ta hang taram pon pen mesen pen si bang so mai pachun pon lo Kajuranga pen Rusaningti Karbianglong News